Assalawma áleykum, kanalım aǵzaları. Mine, búgin Nókiste Elektr apparatta turmız. Mine, Ózbekstan musılmanlar idarası muftiysi, muftiy hazratlarınıń baslaması menen hámme wálayatlarǵa qayır-saqawat nelerin jibergen, produktların. Sonnan mine, Xojeliniń produktısın alıwǵa keldik. Xojeliden 200 semyaǵa ne tarqatamız. Biziń Qaraqalpaqstanımızǵa 20 tonna makaron, 20 tonna un, 20 tonna gúrish hám 60 mıń dana máyek hám 10 tonna kartoshka, piyaz hám pesok, hámme mahsulotlardan 10 tonnadan kelgen. Quda qálese, Xojelige tarqatamız. Xojelige tarqatıw ushın sol bul júkti alıp ketiwge keldik. Júkti túsirip, Quda qálese, videolardı kórseńiz boladı. Produktlardı. Mine, unlar. Yaqshı. Qumsheker, makaronın ózin qoyıw kerek ta. Qumsheker awır ǵo. Salmaqın basıp turadı deydi ǵo endi. Yaq, basıp turadı, ne, awırlıǵı tiymeydi ǵo, qumsheker astında qıyılıp qalmay ma? Makaron jeńillew, sál basıp turadı ǵo. Qumsheker. Shay, shay. Video túsirmeppiz ǵoy, baslappız ǵoy. Baslappız ǵoy deymen. Xojeliniń júgin artıp boldıq. Júremiz endi. Há? Mına qarańızlar. Xojeliniń nesi, júgi. Eki mashın bolıp jolǵa shıǵamız mine. Júkledi balalar, azamatlar.